Ullumi decembarip aallaqqaataa ammaasariaqarpunga. Ana. Oj, arsaq. Atuakkani atuarniarpunga. Missara Boksi juullileraagatta kuttarpoq. Missara Boksi meeqqat naalaneersut marsertarpai. Missara Boksi juullileraangat sunaana pisuuneq namagiga? Oh, naammaginarpara. Immaqalu nissiaqqat takkussimasut. Oh, una pissimavoq. Juullimi nissiaraq aamma. Juulimi nunaanni. Soorunami napparaluarit uppissimasut. Nissiaqqat qinngasaarisalersimapput. Nissiaqqat qinngasaarisalersimapput. Nissiaqqat iisaalikaseqaat, aarimmi iisaalikaseqaat, aappalaartuni naasaalikasilik uumiilippilorusussuuit. Nissiaraatinnguara uumeeqanngitsunnguaq qitsuutinnguani tigullugu arparpartippaa aja. Juulli qaammataa aallartippoq. Ullorissat ikitarput. Naneruutit ullussiuutit ikipput. Ammartakkani siulleq ammareerpoq. Juulleqqaarliartuuleqaaq. Piita naalanngippoq, tunissutissaq ikilipput. Ammattakkani ammaasariaqarpunga. Aana. Oj, alerseq. Tingilingiling, tingilingiling, aapuutiinnakkaasut ulloriaasaapput. Tassa sumiuna inerersorpalaaq. Arluuni ilungersoq. Nequnaq poortugassat amerlasariaqarput. Kiasaat qituttortariaqarpara. Naa, una. Iserfigerusunnaq kisianni takoqqusaanngilanga. Immaqami sianigalunga. Qiortaaniarpunga. Orpissuniaasiit naammalerpara. Sunaana? Orpissunnik. Suminngaanneerpit? Ala takutingajaqaanga. Tammariarlanga. Ala takutingajaqaanga. Nuuk. Sumut pisimanerpoq? Mianersorniariaqarpunga. Usammaasassaavunga. Aana. Oj, mamakkujuit. Uanga sisoraarniarpunga. Ingerlavoq. Immaqa illup alakkarukku. Oj. Oj, ukupalui. Oj, unaana suna. Imaattoq. Oj, unaqqajuk. Naa! Oj, ukupalui. Isali kaseqat. Aarimmi isali kaseqat. Ai. Ai. Kusanaq. Au. Oj, sumummi taava naatortaqaat. Ai, una aamma. Ai, silerpoq. Orpissunnippoq, paasinniartariaqarpara. Taamaallunga naammattoortissaqaanga. Ilami niviarsiarinequnannimmik. Takuteqinaanga ingerlariarlanga. Nassiaqaqarpa? Hallo? Aamma nassiaqarnavianngilaq. Hallorpaanga. Isumaqarlunga nassiarineqarsimasoq sisoraariartoqqinniarlanga. Usammeqqakkani ammaasissaarnga. Inuusaq. Sila nuanneq, uanga aneerniarpunga. Sila nuanneq. Ingerlavoq. Allavoq. Illua nuannerpallaaqaaq iseqqanniarpara. Ai. Ai. Sunaana. Aamma aqatikka puigorpakka. Matussimanngilaraluunniit. Aatsaavisuaq taamaattumik takuvunga. Hallo, uanga Nissara Upsi, illit kinaavit? Aatsaat eqqumiigaarami, meeqqanukkut naalanersut marsarikka. Meeqqanukkut naalanersut marsarikka, illit naalattarputit? Suu, naalattarpunga. Allamut oqassanngiivipputit takusimavimma. Naamivit naamik? Naamik, naamik, naamik. Torrak. Ilumut nissaraavit? Soorunami nissaraavunga. Nissara aqatikka ornittariaqarpakka. Bye. Bye. Tammarpoq. Nissiaqqamik takusunga. Ammartakkanik ammaaniarpunga ullumikkut 5 ammassavarput. Oj, eqqarlortaat. Nissara Upsi, tusaavinga? Aggersarpaanga. Aggersarpaanga. Nissara Upsi, aggerit. Ornittariaqarpara. Aluu? Nissara Upsi. Nipaarsaarlutit takuteqinaanga. Nissara Upsi, nipituallaartoortungaana. Imatut ateqarpit? Naamik, Vikimik ateqarpunga. Nalunngilara. Meeqqat atii tamaasa nalunngilakka. Aniga qanoq ateqarpa? Niku. Nukagami. Nukaqanngilatit. Meeraqatikkami nalunngisakka. Qitsina, Ara, Vilimi, Larsi, allarpassuillu. Taavami. Apersuinnarsinnaanngilarma. Meeqqat tamaasa nalunngilaat inersimasullu. Tupina, meeqqat tamaasa nalunngikkutit. Nikuilaarit. Aap. Atisatit oqippasigaramik taarsertariaqarpagut. Naaguna. Aap, uku kusagissavutit. Kusanaq oqorpasik. Tassaavissi. Tulluarivatit kusanaq. Qujanarujussuaq. Tassa qiiasinnaajunnaarputit. Peqqinngisaannarusukkaluarpakka. Anerniarpunga. Anerniarit. Uanga nissaraatikkoornittariaqarpakka. Aap, nissara upsi tunissutaat nuannareqaakka. Nissiaq, atisakka tunissutini nuannernerpaat. Yeah! Nissara upsi, qujanarujorujussuaq. Illillu qujanaqaaq nuannarigitit. Nissara upsi, nissiaqqanik pitsaanerpaaq. Tunisillaqqissimaqaanga. Unnunngиннерани anersattariaqarpunga.